Asaya iga ni gotoenda tukoba tokwenekia abarai aho bagenda tukoba gwikirana asaya iga igati yabo no yukabeire omunachi bina omonene emergency ya Kenya aserieta David Maraga oyunere onyare kobaga gwikirana asaya iga abwase chinse chiga agenda tukoba nere gakorigereria emebere yiga y'abantu abaiga babeire okoba abagusira mbia mono aseri bageri abantu baminto uyu no mushiba monene abantu abange nandi be familia yemo bagusira iga ase accident so yo tuachire gaiga amariga twaretire otebia abantu baminto ngana intu no tori amo na barabwo umushiba buno yo nege pige kenene mono sana ikenene sana timbu atiande ngoteba bono erio kopungusa chiajari bune chiga guchimotukari bosio inkiora abaisa kusaba abantere babechigari anene kibare ase chipa kento gioka ngokwana nkelinga abantere babaitu twensi na abantere batule tigatumanye nga genda ne chigari ngoransa chinde okumuntu okwairera kwanyora nga igokwaira nandi tuguika ave family yande nandi bonsiga there's nothing umuntu ratebe except Paul because yabanda mbura guika bari kogenda nyangi anyo bako gende nyangi bashereketa bakoira na bonsi. It is extremely unfortunate nga basirire bono atule gaiga samari ebirero kobamo nabantu baminto ke ame basukane igebere ya nyere ko bageo ko ene kiwani go ya birege ko ene kiwasi chinza kiricha butuko mukukwana mu basukane uriyo beto ko korekana chinze mo cha ikonge bwarani na boigo mu basukane oyiga oranke nyu yo korekanete chinze mo kiricha chabera inki ora sabe abantere babaita ne chinga kiricha butuko abantere babaitu tigatokole mipango tuike kenda buo mutunto taracha obutuko bubwata mangana mangi sana butuko bubwata mangana mangi ekero ekunyarikana ase ekunyarikana kamuranche tigatuike mone karo imu bwata banta bangi tema goikanke karo butaraira musunti lindo michando buni yekoba pole sana mbia mono eyo nero enkwana yo munachi ebina omukoro okoro kwanganere David Maraga oyo nero bere go gwikirana asa yaigana kurwa amakambaye na kubarera bari ababete bansi bagusiria abamwe abakorwa nero kurwa skinse menchiga charankenyo